Аԥсны ашкол хәыҷқәа рмаҭәартә олимпиада рҽаладырхәит ҳтәыла ахи аҵыхәеи рҟынтә еиҳабыратә классқәа рҵаҩцәа. Ари амчыбжь аҩныҵҟа дара рдыррақәа аадырԥшылоит ахатәы бызшәа, алитература, Аԥсны аҭоурых, аматематика, англыз бызшәа уҳәа еиуеиԥшым амаҭәарқәа рыла. Сынтәа имҩаԥысуа олимпиада аҿыцрақәагьы алагалоуп. Ааԥынтәи аԥсшьара мшқәа рзы Аԥсны аҵареи аҭҵаарадырреи рминистрреи Аԥснытәи аҳәынҭқарратә университети русеицурала еиҿкаауп Аԥсны ашкол хәыҷқәа рмаҭәартә олимпиада амҩаԥгара. Иҿыцны сынтәа олимпиада иалахәуп иаԥсыуам ашколқәа рҿынтәи аҵаҩцәа. Раԥхьатәи амш азы ҳара имҩаԥаагоит Аԥсны аҭоурых азы, аԥсуа бызшәеи алитературеи рзы, иара убас иаԥсыуам ашколқәа рҿы аԥсуа бызшәа амаҭәар. Александр Пушкин ихьӡ зху Аҟәатәи аҩбатәи абжьаратә школ ашҭаҿы ацәаҳәа иқәгылаз ашкол хәыҷқәа зегь излахәу олимпиадаҿы алҵшәа бзиақәеи ақәҿиарақәеи рзеиӷьеишьеит аҵарадырра аминистр Адгәыр Какоба. Шәарҭ зегьы, 137-ҩык ари аолимпиада иалахәу зегьы, гәык-ԥсыкала ишәыдысныҳәаларц сҭахуп ари аҩыза ахҭыс ду. Шәара шәаԥхьа ишьҭоуп имариам, даараӡа аҭакԥхықәра зҭаху аус, ашкол аҟны аҵара бзианы иҵаны алгара. Ажәбатәи, 11-тәи аклассқәа рыбжьара иахьа ари аолимпиада иалахәу шәхыԥхьаӡара рацәаҩуп. Уи даараӡа зегьы ҳгәы ҟанаҵоит. Ашкол хәыҷқәа рмаҭәартә олимпиада аартра иалахәыз минуҭктәи аҿымҭра иларгәаладыршәеит Кемерово иҟалаз абылра иахҟьаны зыԥсҭазаара ҿахҵәаз зегьы. Анаҩс дара рҿынархеит Аԥсны иҟоу Урыстәыла ацҳаражәҳәарҭа ашҟа, араҟа ашәҭшьыҵәрақәа шьҭаҵан. Абри аамышьҭахь амаҭәартә олимпиада иацҵан, ашкол хәыҷқәа зегь гәыԥ-гәыԥла ишаны адҵақәа рыҭан. Аҩбатәи абжьаратә школ аҿы ашкол хәыҷқәа рмаҭәартә олимпиада мҩаԥысуазар, Иури Воронов ихьӡ зху ахԥатәи абжьаратә школ аҟны еиҿкаауп географиа амаҭәар рызҭо арҵаҩцәа рзы рзанааҭтә дыррақәа реизырҳара иазку алекциақәа. Уажә ҳара ҳашколқәаҿы аҭагылазаашьа, ҳара ҳхәыҷқәеи иара уа Москва ахәыҷқәеи зынӡа еиԥшӡам, аха ишацу апрограммала аурыс школқәа ирку ашәҟәқәа роуп иаҳку ҳаргьы. Арҵаҩцәа иаҳаԥхьоит алекциа, дҳарбарц ахәыҷқәа агеографиа предмет иаҳа аинтерес ркратәы. Урыстәылантә иааз аспециалистцәа азааҭгылоит ҳаамҭаз географиа ашкол хәыҷқәа рызнагараан, арҵаҩцәа методқәас рхы иадырхәаларц зыхәҭоу. Ари аус нагӡатәи еиднакылеит ҳтәыла араионқәа зегьы рҿынтә арҵаҩцәа. Амра Зарандиаԥҳа, Асҭамыр Гәажәба, Аԥсуа телехәаԥшра.